Ali, funny or sexy? Funny. Guwapo, mayaman. Guwapo. Punchline, pick-up line. Pick-up line. Pangarap mong maging leading man. Jameson Blake. Kung hayop ka, ano ang tunog mo? Pakigawa. Arf! Oh, Erica, Englishera o Kabogera? Kabugera. Tisoy, Moreno. Moreno. Maginoo, Pilio. Pilio. What's Pangarap mong maka-eksena. that? Dingdong Dantes. Kung pagkain ka, ano ang lasa? Matamis. Joanna, single mom o super mom? Single mom. Pagandahan, pagalingan. Pagalingan. Call center job, acting job. Acting job. Nakakatawa, nakakatuwa. Nakakatuwa. Kung superhero ka, ano ang powers mo? Lumilipad pero sa dangkal lang. Iba yun. Para sa inyong tatlo, pangarap maging beauty queen, yes or no? Yes. Yes. Yes, pero ayaw ng pageant sa Malay akin. natin, yes or no? Pangarap maging leading lady. Marga Rivera. Bakla ka, yes or Hindi, no? yes Ay, or sorry. no Yes lang. or no? Yes, Hindi, Bakla yes lang or no? to. Yes or Pangarap no? yung maging leading lady, yes or no? Of Yes. course. Yes or no? May crush sa bubble gang. Yung totoo. Yes! Yes. Yes. Wala. Yes or no? Nakatanggap ng indecent proposal. Lo. Oh, wait. No. Sa buhay. No. Ayaw aminin In eh. what way? In what way? Indecent proposal. Yes. Yes. Of course. Yeah. Of course. Sometimes, Okay. sometimes. Of course. Yes or no? Niloko ng lalaki. Yes. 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 Yes or no? Gumastos para sa lalaki. Yes. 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 Yes or no? May nagpapatibok ng puso ngayon. No, wala. Wala talaga. Lahat. Light natawa. Lights on or lights off? Go! Lights on. Lights off. On. Dim On. light. Dim light. Happiness or chocolate? Happiness. Chocolate! Chocolate! Best time for happiness and Anytime. chocolate. Kapag nakahiga na, kasi kakain ng chocolates eh. Sometimes Papatulog. Ganon. Kung Papatulog ikaw, para sa inyong lahat, kung ikaw ay masaya, Tumawa ka. kung ikaw ay masaya, Ikaw ay smile. Tagal na ito. Sorry. Wala na akong Sorry. Hindi na siya fast talk eh. Slow talk na siya. kung ikaw ay masaya, Sumama ka. oh, Ganda, ganda, ganda. Dapat masaya. Sama ka. ganda naman, sama ka.